الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه، والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى، ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin Allahumma amin. Hadis yang ke-9, An Abi Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr radhiyallahu anhu. Hadis diriwayatkan daripada Abu Hurairah. Abu Hurairah salah seorang sahabat Nabi yang berasal daripada kabilah atau Daus, yaitu satu kabilah berasal daripada negeri Yaman. Jadi asal usul Sayyiduna Abu Hurairah berasal daripada negeri Yaman. Terdapat beberapa sahabat Nabi yang berasal daripada negeri Yaman seperti Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari, Sayyiduna Abu Hurairah. Bahkan dalam sejarah dinyatakan bahwasanya kabilah Aus dan Khazraj yang kedua-duanya adalah golongan Ansar, asal usul mereka itu berasal daripada negeri Yaman, yang berhijrah daripada Yaman ke Madinah dan bertempat di situ. Aus dan Khazraj adik-beradik, beranak pinak. Keturunan itulah yang dikatakan daripada golongan Al-Ansar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mendoakan dua negeri, dua wilayah, yaitu Yaman dan Syam. Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berikan keberkatan kepada negeri Syam kami dan Yaman kami. Dinisbahkan Syam dan juga Yaman kepada kami, yakni merujuk kepada khususnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idhafatu tashrif, untuk memberikan penghormatan kepada orang-orang Syam dan orang-orang Yaman. Dan bila dikatakan Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina, ya Allah berkati negeri Syam dan Yaman, maksud daripada keberkatan negeri tidak hanya terkhusus kepada wilayahnya saja, tetapi penduduk dan penghuninya juga. Bahkan lebih khusus keberkatan yang dimaksudkan adalah keberkatan disebabkan oleh kerana penghuninya atau penduduknya. Karena tempat itu menjadi berkat disebabkan oleh kerana yang duduk orang-orang saleh, orang-orang yang baik dan orang-orang yang mulia. Jika tidak, maka tempat itu adalah tanah yang sama dengan tanah-tanah yang lain. Bahkan kalau akan dilihat kebaikan tanah itu dari segi fizikalnya, akan dilihat tanah yang subur itu lebih memberikan manfaat kepada orang-orang untuk tengok, untuk menanam, berbandingkan tanah yang kosong seperti padang pasir yang tidak dapat untuk bercocok tanam di situ. Secara fizikal memang akan dilihat tanah yang subur lebih baik daripada tanah yang tidak. Oleh sebab itu ketika digambarkan di dalam Al-Quran berkenaan dengan kalimat yang baik itu adalah, yaitu kalimat la ilaha illallah, perumpamaannya macam tanah yang ditanam di situ pokok dan menjulang tinggi buahnya, dahannya dan juga daunnya. Akan tetapi kalau kita tengok kota Mekah dengan negara kita atau kota Kuala Lumpur, mana lebih baik? Kalau dari segi tanahnya, yang subur sini. Tapi karena keberkatan kota Mekah bukan pada zat tanah itu, tapi karena Allah meletakkan para anbiya-Nya di situ. Allah meletakkan orang-orang yang mulia di sisi Allah di situ. Allah meletakkan keberkatannya dengan dilipat kali ganda pahala di situ. Jadi kota Mekah itu lebih baik daripada mana-mana kota yang ada di atas muka bumi ini,
disebabkan rahmat, inayah, dan juga keberkatan serta kebaikan yang Allah letak di situ tak ada pada tempat yang lain. Faham tom? Yang bangun di situ adalah bermula daripada Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Jadi keberkatan itu karena yang duduk. Orang cakap katanya al-makanu bil makin. Tempat itu bergantung siapa yang duduk di situ. Faham tom? Walihada Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Maha suci zat memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang diberkati sekelilingnya. Walaupun Masjidil Aqsa berada di Baitul Maqdis. Baitul Maqdis salah satu wilayah di negeri Syam. Maka Syam ini yang mendapatkan doa daripada baginda Rasulullah. Baitul Maqdis secara khusus keberkatannya lebih daripada negeri Syam yang lainnya. Walaupun negeri Syam diberkati secara umumnya oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi Baitul Maqdis secara khusus. Apa sebabnya? Disebabkan itu bumi para aulia, bumi para anbiya. Jadi kesimpulannya tempat itu menjadi mulia di sisi Allah disebabkan oleh karena yang duduk di tempat itu adalah orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukan semata-mata karena tapaknya. Walaupun tapak juga atau wilayah atau tanah juga menjadi sebab keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Walau annama fil ardi walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Kalau penduduk negeri itu beriman, maka kami turunkan keberkatan daripada langit dan juga daripada bumi. Daripada langit keberkatan dari Allah, daripada bumi dengan suburnya dan segala macam lah, itu pun bahagian daripada keberkatan yang Allah tunjukkan daripada bumi juga. Tetapi sebab daripada keberkatan itu terutamanya adalah yang duduk, penduduk negeri itu siapa? Faham tuan? Pernah berlaku di zaman dahulu ada satu wilayah yang dihuni yang asalnya wilayah itu tanahnya subur. Tapi penduduk negeri wilayah itu kufur. Maka Allah Subhanahu wa taala hukum mereka dengan musim kemarau panjang sehingga tanah yang awalnya subur jadi gersang. Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah ya'tiha rizquha ragadan. Allah memberikan perumpamaan satu negeri. Negeri ini awalnya aman dan tentram. Rezekinya banyak, yakni banyak menumbuhkan tumbuh-tumbuhan wilayah itu. Fakafarat bi an'umillah. Namun penduduk negeri itu jadi kufur dengan nikmat yang Allah kasih kepada mereka. Fa'adzakumullahu libasal khaufi wal ju'i bima kanu yasna'un. Maka Allah hukum mereka dengan takut dan lapar sebab perbuatan mereka. Jadi tanah yang awalnya subur, yang awalnya aman, karena penduduknya itu aman dan juga subur, bahagian daripada keberkatan yang Allah kasih. Tapi karena penduduknya kufur nikmat, maka Allah Subhanahu wa taala hukum mereka dengan perasaan takut. Aman tadi hilang, diangkat oleh Allah. Yang ada takut, mungkin jadi kacau bilau. Orang zalim pun, orang jahat, mungkin orang walhasil jadi tempat yang tidak aman lagi. Kemudian wal ju', Allah hukum mereka dengan lapar. Yang dulunya rezekinya, tanamannya itu tanahnya subur menjadi kering. Apa sebabnya? Sebab penduduk wilayah itu kufur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi daripada perumpamaan yang saya sebut tadi antara Mekah dan apa yang saya jelaskan tadi menunjukkan bahwasanya keberkatan pada hakikatnya adalah terletak kepada orang yang duduk di wilayah tersebut. Dengan adanya orang yang berkat, tempat pun akan menjadi berkat juga.
Kembali kepada doa yang Nabi pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah mubarik lana fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkati negeri Syam kami dan negeri Yaman kami. Apa maksudnya? Karena penduduk daripada wilayah itu adalah orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sekarang Syam perang, Yaman perang. Adakah berubah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada berkat pada Yaman dan negeri Syam? Nabi ketika berdoa, doanya itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi walaupun keadaan nampak sekarang macam perang dan macam-macam, tetap Allah Subhanahu wa taala nak letakkan keberkatan seperti mana disabdakan oleh Nabi pada doa tersebut. Orang-orang soleh masih banyak, ilmu masih banyak, walaupun kerusakan dan peperangan masih ada. Tidak semestinya berlakunya peperangan di wilayah menjadi sebab hilangnya keberkatan yang ada di wilayah tersebut. Nah, Galsin Abu Hurairah adalah salah seorang yang berasal dari negeri Yaman. Masuk Islam pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Nabi Muhammad SAW, bertepatan ketika itu baginda Rasulullah baru balik daripada peperangan, baru selesai daripada peperangan Khaybar. Bila Abu Hurairah masuk Islam pada tahun ke-6 selepas baginda menghadiri peperangan Khaybar. Datang ke Madinah, bertemu kepada Rasulullah dan beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau mengatakan kepada baginda Rasulullah, "Ya Rasulullah, doakan ibu saya supaya masuk Islam." Maka Nabi mendoakan semoga Allah memberikan hidayah kepada ibunya Abu Hurairah untuk masuk Islam. Maka akhirnya ibunya pun juga memeluk agama Islam, berkat daripada anak. Dan ini bahagian daripada pentingnya anak mengambil berat kepada orang tuanya supaya mendapatkan hidayah. Kalau orang tuanya itu bukan Islam, maka doakan supaya menjadi orang Islam. Kalau orang tuanya berbuat maksiat, doakan supaya berhenti daripada berbuat maksiat. Faham dong? Kebiasaannya anak mendapat berkat daripada orang tua. Ada kalanya orang tua mendapat berkat daripada anak. Wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati, kata Nabi Isa alaihissalam. Allah menjadikan saya itu orang yang membawa berkat di mana saya berada, termasuk berkat untuk keluarganya. Faham dong? Dan dalam hal ini Abu Hurairah yang menjadi sebab Islamnya ibunya. Nah, beriman kepada Rasulullah pada tahun ke-6 sebagaimana saya katakan, dan juga beliau yang mempunyai semangat yang luar biasa untuk belajar kepada baginda Rasulullah, sehingga walaupun usia Islamnya itu hanya 4 atau 5 tahun, karena setelah 5 tahun daripada Islamnya Abu Hurairah, baginda Rasulullah meninggal dunia. Baginda meninggal bulan Rabiul Awal tahun ke-11. Sayyidina Abu Hurairah masuk Islam tahun ke-6. Jadi berapa tahun? 7, 8, 9, 10, 11, 5 tahun. Dalam masa 5 tahun ini, beliau menghabiskan waktunya untuk belajar kepada Rasulullah, sehingga beliau menjadi sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis, walaupun masa mulazamah bersama dengan Rasulullah hanya 5 tahun. Walaupun dari mulut Islamnya kepada Rasulullah hanya 5 tahun. Tetapi ilmu meriwayatkan hadisnya lebih banyak daripada sahabat-sahabat yang lainnya, walaupun Islamnya sahabat-sahabat yang lain lebih awal daripada Abu Hurairah. Apa sebabnya? Disebabkan semangat beliau untuk mencari ilmu. Sehingga waktunya tak terbuang untuk hal-hal yang lain selain daripada mencari ilmu. Sehingga beliau pernah satu hari itu karena kelaparan sampai macam berguling-guling, macam orang kena penyakit sawan. Maka sahabat-sahabat yang lain pun menghampiri, mendekati dan memijak lehernya supaya tenang.
Dianggap saya kena penyakit sawan. Padahal saya tak ada penyakit tuh. Tapi karena terlalu lapar. Apa sebabnya beliau terlalu lapar? Lebih rela tahan lapar untuk tidak terlepas peluang untuk belajar dengan Rasulullah. Khawatir kalau ada pergi kerja, bagaimana-mana tak ada masa untuk nak duduk mendengarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu hari beliau sampai keluar nak cari orang supaya ajak beliau ke rumahnya untuk makan. Maka beliau berpura-pura bertanya satu soalan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang beliau tahu jawaban soalan itu. Tapi bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar semata-mata untuk diajak ke rumahnya makan. Maka Sayyidina Abu Bakar waktu itu hanya menjawab soalan saja, tak jemput ke rumahnya untuk makan sebab tak tahu apa isi hatinya. Tanya dengan Sayyidina Umar pun tanya soalan, padahal beliau tahu jawabannya, semata-mata bertanya dengan harapan dipersila untuk datang ke rumahnya dan dijamu. Sayyidina Umar hanya menjawab saja, tadi pelawa ke rumahnya sebab tak tahu apa isi hatinya. Dalam hal ini Sayyidina Abu Hurairah segan nak meminta sebab diajar oleh Nabi untuk tidak meminta-minta kepada sesiapa. Di antara nasihat yang diajarkan oleh Rasulullah adalah bersifat iffah. Iffah menjaga air muka daripada meminta-minta kepada orang. Faham dong? Maka ketika itu berjumpa dengan baginda Rasulullah. Ketika berjumpa dengan baginda Rasulullah, barulah Abu Hurairah mengaku apa sebab beliau keluar pada waktu ini adalah semata-mata karena lapar dan ingin mendapatkan jamuan. Maka dibawa oleh Rasulullah ke rumahnya dan dihidangkan susu. Kemudian baginda Rasulullah mengatakan kepada Abu Hurairah, kawan-kawan kamu Ahlus Suffah itu ada 70 orang lebih kurang. Panggil sekali kemari untuk minum susu ini. Padahal susunya cuma satu cawan saja. Yang nak minum 70 orang. Berapa mereka boleh dapat daripada susu secawan? Kalau jumlah yang minum 70 orang. Abu Hurairah dengan merasa hairan, macam mana satu gelas susu macam itu akan diminum 70 orang. Tapi Nabi yang suruh, maka dia pun ikut arahan Nabi. Di sini sifat taslim yang ada pada Abu Hurairah. Tafwid, menyerahkan segala-galanya kepada Rasulullah. Walaupun secara logik, susu satu gelas ini mana cukup untuk 70 orang. Satu orang boleh habis. 2 orang okelah bagi 1/3. Kalau 10 orang, nak minum berapa banyak? Kalau 30 orang, mungkin satu tetes, satu titik macam itu kan. Ikut hukum akal, tak masuk di akal satu gelas cawan susu akan diminum 70 orang. Tapi Abu Hurairah tahu yang bercakap ini Rasulullah. Jadi kalau yang berbicara itu Rasulullah, maka tidak selalu akan ditimbang pembicaraannya dengan akal sebab beliau berbicara berdasarkan dengan wahyu yang lebih jauh daripada kemampuan akal. Maka diserahkan kepada Rasulullah apa yang dimaksudkan oleh Nabi, kita ikut, suruh panggil 70 orang. Katanya Abu Hurairah, ambil itu secawan susu bagi minum kepada mereka. Diberi minum satu-satu. Diberi minum satu-satu tanpa ada kurang pada susu tersebut. Sampailah tiba giliran Abu Hurairah minum. Abu Hurairah minum sedikit karena ingin menyerahkan selebihnya kepada Rasulullah. Baginda Rasulullah, minum lagi Abu Hurairah. Minum lagi. Kata Nabi, minum lagi Abu Hurairah sampai beberapa kali sampai full perutnya Sayyidina Abu Hurairah, sementara susu pada cawan itu kekal tidak berubah. Masih macam itu. Last kali diminum oleh Nabi SAW. Lihat di antara mukjizah yang ada pada Rasulullah adalah takthirul qalil. Memperbanyak yang sedikit. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah satu hari ketika menghabiskan waktunya untuk belajar kepada Rasulullah, mendengarkan hadis Rasulullah. Satu hari datang kepada Rasulullah
dan mengatakan, "Ya Rasulullah, saya ini banyak mendengar hadis daripada engkau, tetapi saya risau apa yang saya hafal dan saya dengar, khawatir saya lupa." Di sini kita belajar bagaimana adab seorang pelajar untuk menjaga ilmu yang dia belajar. Jika menghafal sesuatu, risau apa yang dihafal hilang. Jika menghafal sesuatu, risau apa yang dihafal itu tidak ingat lagi. Maka khawatir di sini mengabaikan hak ilmu yang sudah dihafal bila lupa atau hilang daripada ingatannya. Oleh sebab itu timbul kalimat murajaah atau mutala'ah, ulang kaji. Apa tujuannya? Untuk memberikan hak kepada ilmu itu supaya tidak hilang daripada ingatan kita dengan kita banyak mengulang kaji dan murajaah. Khususnya adalah Al-Quranul Karim. Ta'ahadu hadzal Qur'an fa innahu ashaddu tafallutan minal ibli min uquliha. Jagalah kamu akan hafazan Al-Quran, karena menghafal Al-Quran itu mudah hilang seperti mana mudahnya terlepas ikatan onta daripada ikatannya. yakni menggambarkan betapa mudahnya hafazan Al-Quran cepat hilang kalau tidak dijaga. Bagaimana menjaganya? Satu, dengan mengulang kaji. Yang kedua, menjaga diri daripada maksiat. Asbab untuk ingatan hafazan itu kekal adalah ulang kaji dan juga menjaga pandangan khususnya daripada bermaksiat. Karena pandangan maksiat akan memudahkan hilangnya hafazan. Dan dalam hal ini Abu Hurairah mengatakan, "Ya Rasulullah, saya risau apa yang saya hafal ini saya lupa." Maka Nabi SAW mengatakan, "Ubsut rida'aka." Wahai Abu Hurairah, bentangkan selendang kamu. Berapakah selendang? Dibentangkan selendangnya macam itu. Kemudian fadharaba biyadihi fihi thumma qala dhammahu. Maka baginda Rasulullah SAW meletakkan tangannya padanya, yakni pada rida tersebut. Kemudian kata Nabi, dhammahu. Abu Hurairah, angkatlah rida kamu itu dan peluklah. Maka diambil selendang itu, dipeluk oleh Abu Hurairah, letakkan di dadanya dan mengatakan, "Fama nasitu syai'an ba'dahu." Mula daripada itu saya tak pernah lupa daripada apa yang saya hafal. Di sini doa yang didoakan oleh Rasulullah kepada Abu Hurairah menjadi sebab utama tidak lupa hafazan yang dihafal oleh Abu Hurairah. Dengan demikian dianjurkan atau asbab yang membolehkan hafazan itu sentiasa kekal diingatan adalah dengan berdoa kepada Allah agar supaya diberi kekuatan pada hafazannya. Olehada dalam kitab Al-Dhakhirah Al-Musharrafah ada disebutkan doa li taqwiyatil hafizah. Allahumma inna nas'aluka nafsan mutmainnatan tu'minu biliqa'ik wa tagna bi'ata'ik wa tardha biqada'ik. Fahimtum? Dan di sini kita melihat bagaimana baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam menyuruh Abu Hurairah membentangkan selendang. Selendangnya dibentangkan macam ni. Kemudian setelah didoakan, diambil selendang ini dan letakkan di dada macam ni. Seakan-akan ada sesuatu yang turun pada selendang ini dan diletakkan di dalam dada. Semuanya adalah bahagian daripada al-fa' al-hasan, harapan yang baik. Kenapa orang kalau berdoa menadahkan tangannya seperti ini? Ya kan? Ya, menunjukkan
tadahan tangan itu sebagai tanda seorang itu fakir. Makanya di mana dah tangan seperti kepada Allah. Dan tadahan tangan ini menggambarkan seakan-akan ada pemberian daripada Allah yang kita tadahi seperti ini. Dan kita usap kepada kita punya wajah. Walaupun kita tak nampak apa-apa sebetulnya. Sama dengan Abu Hurairah tadi ketika membentangkan selendangnya dan doakan. Bukanlah nampak ada sesuatu ada di selendang itu. Sehingga diletakkan di dadanya. Tapi menyimpan harapan daripada doa Nabi akan selendang yang disuruh dibentangkan, adanya satu pemberian daripada Allah diletakkan pada selendang itu, seperti mana tangan mendadahkan seakan-akan ada pemberian yang kita tadahi dengan tangan, lalu kita usap kepada muka sebagai penghormatan apa yang diberi oleh Allah diletakkan pada muka kita. Sama juga ilmu tadi yang digambarkan oleh Abu Hurairah, seakan-akan keberkatan diletakkan pada selendang, diletakkan di dalam dada untuk merujuk kepada bahawa ilmu itu letaknya di dada. Al-ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu di dada, bukan pada tulisan. Faham dong? Hada yang berkenaan mengenai Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah. 5.000 hadis yang diriwayatkan oleh beliau, lebih daripada 5.000 hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Katanya 5.374 hadis. Ruwiya lahu 5,300 hadithin wa arba'atun wa sab'una hadithan. 5.374 hadis. Nah, faham tak? Hada mengenai Sayyidina Abu Hurairah. Meriwayatkan hadis, dan nama Sayyidina Abu Hurairah ini ada perbezaan pendapat. Siapa nama sebenar Abu Hurairah? Walaupun lebih dikenali dengan gelarannya berbandingkan kepada namanya. Gelarannya adalah Abu Hurairah, tapi nama sebenar siapa? Kunyahnya Abu Hurairah. Kenapa digelar Abu Hurairah? Ada lebih daripada 35 perbedaan pendapat siapa nama sebenar Abu Hurairah. Oh, ada 35 nama. Yang orang ulama yang berbeza pendapat siapa nama sebenarnya. Walaupun ramai daripada kalangan ulama yang mengatakan bahwa nama sebenarnya adalah Abdurrahman bin Sakhr. Abdurrahman bin Sakhr. Digelar Abu Hurairah disebabkan oleh kerana beliau menceritakan sendiri, satu hari aku membawa kucing dan aku letakkan di lengan aku. Dan dinampak oleh Rasulullah. Kalau apa itu wahai Abu Hurairah? Katanya kucing wahai Rasulullah. Maka dipanggil anta Abu Hurairah. Diberi gelaran Abu Hurairah. Hurairah daripada kata hirrun. Hirrun artinya kucing. Hurairah kucing kecil. Kadang-kadang Abu Hurairah dipanggil Abu Hurairah atau dipanggil Abahir. Ya Abahir. Maksudnya Abu Hurairah. Nah. Katanya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, ma nahaitukum anhu fajtanibuh. Yang saya larang kepada kamu, maka jauhkanlah kamu daripadanya. Hukum yang bersifat larangan ini boleh jadi haram, boleh jadi makruh. Yang dilarang oleh Nabi ada kalanya haram, ada kalanya makruh. Haram kalau dilakukan dapat dosa. Makruh kalau dilakukan tidak dapat dosa. Hanya kalau ditinggalkan lebih utama dan lebih afdal. Kalau yang haram wajib untuk ditinggalkan. Wajib untuk kita menjauhkan diri. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuh. Sesungguhnya khamar, sesungguhnya
judi, sesungguhnya undian-undian yang haram untuk berhala itu adalah kotoran daripada syaitan, maka jauhkanlah dirimu daripadanya. Kalimatnya fajtanibuh, jauhilah kamu daripadanya, karena semua itu hukumnya adalah haram. Kalimat ijtanibu difahami oleh sebahagian ulama bahwasanya ijtanibu ini menjauhkan hukumnya wajib. Bila menjauhkan diri daripada sesuatu hukumnya wajib, maka melakukannya adalah perbuatan yang haram. Karena muqabil wajib itu haram. Lawan katanya wajib adalah maksiat atau haram. Jadi perintah pada hadis ini yang Nabi perintahkan, yang aku larang kepada kamu, maksudnya yang haram. Fajtanibuh, maka wajib kamu menjauhkan diri daripadanya. Tidak dibatasi juga atau boleh difahami juga bahwa pada bahagian yang makruh pun juga dilarang, walaupun menjauhkan diri daripada yang makruh bukan wajib tapi sunnah. Hal yang haram kita menjauhkan diri, hal yang makruh kita menjauhkan diri. Hanya menjauhkan diri daripada yang haram hukumnya wajib, menjauhkan diri daripada hal yang makruh hukumnya sunnah. Faham dong? Maka dengan demikian kalimat manahaitukum, apa yang saya larang, hendaklah kamu jauhkan diri, merujuk kepada hal-hal yang dilarang oleh Nabi, baik itu bersifat yang haram atau yang makruh. Hadis ini menggambarkan bahwa yang berhak mendatangkan hukum haram atau halal, wajib atau sunnah adalah Allah dan juga Rasulnya. Karena di sini manahaitukum, apa yang saya larang, saya di sini merujuk kepada Rasulullah. Rasulullah berbicara sebagai seorang nabi. Jadi larangannya larangan sampai hari kiamat. Perintahnya perintah sampai hari kiamat karena menjadi sumber hukum. Jika ada orang yang melarang apa yang disuruh oleh Rasulullah, maka yang kita ambil apa yang disuruh oleh Rasulullah. Jika ada orang memerintah apa yang dilarang oleh Rasulullah, kita ikut apa yang dikata oleh Rasulullah akan larangan tersebut. Tak ada siapa boleh mengubah perintah dan larangan yang ada pada Allah dan Rasulnya dengan sesiapapun juga. Faham dong? Allah dan Rasulnya suruh kita pakai tudung, kaum wanita suruh menutup aurat. Orang kata tak boleh, ini adalah membatasi kebebasan manusia. Biarkan perempuan memilih sendiri untuk tutup aurat atau tidak. Kita ikut apa yang Allah kata dan apa yang Rasul kata. Sebab yang boleh memberi pahala kepada saya adalah Allah, yang akan menghukum pun juga adalah Allah. Yang punya syurga adalah Allah, yang punya neraka adalah Allah. Kalau saya ikut Allah, saya dijamin oleh Allah SWT. Kalau saya ikut kamu, apa kamu boleh jamin kepada saya nanti di akhirat? Silap-silap dia pun orang pertama kena hukum dia. Faham dong? Jadi tak ada siapa boleh suruh apa yang dilarang oleh Nabi. Tak ada siapa boleh larang apa yang disuruh oleh Nabi. Faham dong? Jangan pakai songkok. Pasal apa? Pasal pakai songkok nanti menyerupai golongan fulan dan fulan. Jangan pakai serban. Karena pakai serban menyerupai golongan fulan dan fulan. Bukankah dalam syariat dikatakan Nabi memakai serban juga? Kamu kalau pakai serban nanti macam Abu Jahal juga. Abu Jahal pakai serban juga. Kita pakai serban bukan contoh Abu Jahal, tapi contoh Rasulullah. Paham tak? Kita jawab.
Hadza berkenaan dengan apa yang diperintahkan oleh Nabi. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang disuruh dan diperintah oleh Rasul ambil, dan apa yang dilarang oleh Rasul jauhkan diri. Bila ada orang lain suruh sesuatu, timbang dulu apa yang dia suruh bertepatan dengan apa yang Nabi suruh atau tidak. Bila ada orang lain melarang, apa yang orang lain melarang kepada kita timbang dengan apa yang disuruh atau dilarang oleh Nabi. Kalau apa yang orang lain larang kepada kita itu disuruh oleh Nabi, kita ikut apa yang Nabi suruh. Kalau orang lain memerintah kepada kita apa yang dilarang oleh Nabi, kita ikut apa yang Nabi larang. Tak ada siapa boleh mendahului apa yang disuruh oleh Nabi dan apa yang dilarang oleh Nabi. Lihat, dikatakan apa yang saya larang, kamu jauhkan diri. Jangan dengar sesiapapun yang yang melanggar apa yang diminta oleh Nabi kepada kita. Yang menjadi Nabi adalah Rasulullah, bukan siapa. La hukuma, wala individu, wala orang punya duit, wala orang punya kuasa, wala siapa. Yang berhak menyuruh dan melarang Allah dan Rasulnya. Bas. Yang lain kena ikut Allah dan Rasulnya. Kalau mereka menyuruh dan melarang karena berdasarkan dengan perintah Allah dan Rasulnya, kita kena ikut. Faham dong? Kal ma nahaitukum anhu fajtanibu. Apa yang saya larang kepada kamu, hendaklah kamu menjauhkan diri daripadanya. Kemudian katanya, wa ma amartukum bihi faf'alu minhu mastata'tum. Tapi apa yang saya suruh kepada kamu, maka datangilah, lakukanlah apa yang saya suruh mengikut kemampuan kamu. Pada saat Nabi suruh, katanya mengikut kemampuan. Tapi apa yang Nabi larang, tak ada ikut kemampuan. Larangan oleh Nabi, larangan khalas. Apa yang disuruh oleh Nabi, ikut kemampuan. Apa bedanya? Maksudnya adalah ketika Nabi memerintahkan satu perintah kepada umatnya, kita diperintahkan untuk melakukan apa yang disuruh oleh Nabi mengikut kemampuan kita, agar supaya kita tidak berlebih-lebihan di dalam melakukan apa yang diperintah oleh Nabi. Nabi suruh kita berzikir, Nabi suruh kita i'tikaf, Nabi suruh kita salat, Nabi suruh kita berpuasa, Nabi suruh kita banyak beribadah, Nabi suruh kita bersedekah. Tapi dalam salat, dalam sedekah, dalam puasa, dalam segala halnya, kita diperintahkan untuk melakukan mengikut kemampuan. Alladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Mereka ibadur rahman itu orang-orang yang dinisbahkan oleh Allah sebagai hamba yang maha pengasih. Kalau bersedekah, cara bersedekahnya tidak melampau dan tidak kedekut. Sederhana. Bersedekah, tapi tidak melampau. Tidak meletakkan sedekahnya bukan pada tempatnya. Tidak meletakkan sedekahnya lebih daripada kemampuan sifat pemurahnya. Yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad tentang apa yang patut mereka sedekahkan daripada harta mereka. Qulil afwa. Sedekahkanlah daripada harta kamu yang lebih. Yani kalau ada harta cukup untuk diri sendiri dan keluarga, jangan bagi kepada orang lain. Bagi untuk diri sendiri dan keluarga dulu. Lebihnya kalau ada lebih baru bagi kepada orang. Karena dalam bersedekah yang lebih utama adalah diri sendiri dan juga ahli keluarga yang wajib tanggungan nafkahnya kepada kita. Faham dong? Dalam berpuasa kita digalakkan berpuasa, naam, tapi kita tidak boleh melampau. Macam mana?
kita berpuasa, paksakan diri untuk berpuasa lebih daripada kapasiti kemampuan kita untuk berpuasa. Seperti berlaku kepada sahabat Nabi ketika jumpa dengan Nabi, badannya segak. Kemudian bertanya, "Ya Rasulullah, saya ingin berpuasa. Macam mana cara puasa terbaik?" Kata Nabi, "Berpuasalah sebulan 3 hari." Katanya, "Saya mampu lebih daripada itu." Katanya, "Kalau mampu maka seminggu 2 kali." Katanya, "Aku mampu lebih daripada itu." Katanya, "Kalau lebih daripada itu adalah puasanya Nabi Daud, sehari puasa sehari tidak." Katanya, "Aku mampu lebih daripada itu." Walhasil dipaksa untuk dia nak puasa lebih daripada apa yang dianjurkan oleh Nabi SAW. Akhirnya setahun kemudian jumpa dengan Nabi, badannya kurus. Sampai Rasulullah tak cam kepada sahabat itu. Katanya, "Ya Rasulullah, engkau tak ingat kepada aku?" Kata Nabi, "Siapa kamu?" "Aku yang bertanya tempoh hari berkenaan dengan puasa." Katanya, "Apa jadi dengan kau punya tubuh badan?" Kata, "Ya Rasulullah, kau puasa hari-hari." Maka ditegur oleh Nabi. Dia beribadah tapi melampau. Tidak diukur dengan kemampuannya. Sehingga sahabat itu mengatakan, andailah saya ikut nasihat Rasulullah. Karena nampak tubuh badannya dah terlalu tua berbandingkan usianya. Usianya nampak muda tapi badannya dah lemah. Apa sebab? Menggunakan tubuh badannya beribadah lebih dari kemampuan. Orang diperintahkan sholat, ya sholat. 5 waktu, 5 waktu. Paham dong? Jika tidak mampu berdiri, diperintahkan untuk duduk. Jika tidak mampu duduk, maka diperintahkan untuk berbaring. Jangan memaksakan berdiri kalau tidak mampu berdiri. Jangan memaksakan untuk duduk kalau tidak mampu untuk duduk. Dia mampu untuk salat membaca surat-surat lazim. Jangan baca sampai 5 juzuk dalam satu rakaat kalau dia tidak mampu. Paham dong? Kalau satu hari Nabi nampak di masjid itu ada tali di antara 2 tiang. Maka Nabi tanya, "Ini tali untuk siapa?" Kalau beritahukan, "Ya Rasulullah, ini untuk istrimu yang kalau bangun malam dia berdiri dalam salat dan dia bersandar dengan tali itu. Ketika berdiri tadi tak mampu berdiri lama, maka dia kalau tak larat berdiri, maka dia berpegang dengan tali tersebut untuk tahan berdiri. Memaksakan diri untuk berdiri." Kata Nabi, "Buka ikatannya." Perintahkan kalau tidak mampu berdiri, sholat dalam keadaan duduk. Jadi melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah dan oleh Rasulnya, fa'tu minhu mastata'tum. Lakukanlah mengikut kemampuan kamu. Maksud daripada melakukan ibadah mengikut kemampuan yang dibimbing oleh syarak. Bukan diukur oleh manusia itu sendiri. Macam mana diukur oleh manusia itu sendiri? Saya hanya mampunya selepas sholat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lepas itu saya nak cabut. Itu semampu saya. Mana boleh semampu saya. Masih ada anjuran dalam syariat untuk duduk baca zikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Paham tak? Ukuran kemampuan bukan dilepaskan macam itu saja kepada semua orang untuk mengukur kemampuannya sendiri sebelum ditimbang oleh syarak. Yang menjadi ukuran adalah syariat itu sendiri. Paham tak? Hadza berkenaan dengan fa'tu minhu mastata'tum. Lakukanlah apa yang diperintahkan itu mengikut kemampuan. Tidak berlebihan. Yang kedua, hikmah daripada melakukan ibadah secara berkemampuan adalah untuk kita beristiqamah dalam beribadah. Hikmah daripada melakukan ibadah mengikut kemampuan untuk istiqamah. Karena orang yang beribadah, bila ibadahnya lebih dari kemampuannya, lama-lama ibadah itu akan ditinggalkan. Sebab merasa berat. Orang mampu membaca 1 juzuk Al-Quran setiap hari. Maka jangan paksa membaca 10 juzuk. Lama-lama nanti berlaku beberapa kali, lepas itu tinggalkan terus. Apa sebabnya? Beribadah lebih daripada kemampuannya. Akan menyebabkan bosannya orang itu beribadah. Untuk istiqamah, mulakan ibadah dengan yang termampu. Sederhana.
Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal yang paling disenangi oleh Allah itu adalah yang berterusan walaupun sikit. Sikit maksudnya di sini karena mampunya dia sikit, maka dia mudah untuk istiqamah dengan yang sikit. Yang ketiga, maksud daripada kemampuan di sini adalah kemampuan itu tidaklah kekal dalam satu ukuran tertentu pada ibadah. Artinya, saya mampu 1 juzuk setiap hari baca Quran. Kalau sepanjang hayat dia 1 juzuk. Dia tak tambahkan 1 juzuk setengah ke atau 2 juzuk. Tidak seperti itu. Saya mampu salat duha setiap hari 4 rakaat contohnya. Maka sepanjang hayat terus dia 4 rakaat, tak mau tambah. Juga tidak seperti itu. Karena kemampuan seseorang hendaklah di-upgrade selalu. Hal ini diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, saya mampu beribadah salawat kepada engkau daripada masa saya 1/4 saja." Kata Nabi, itu baik, tapi kalau kamu tambah akan lebih baik. Di sini Nabi mengajarkan supaya menambahkan ibadah yang sudah biasa dilakukan. Katanya Rasulullah, kalau begitu aku beribadah 1/3. Waktu aku jadikan untuk bersalawat kepada engkau. Kata Nabi, itu baik. Kalau kamu tambah, lebih baik. Di sini Nabi menggalakkan untuk menambahkan ibadah lagi. Katanya, kalau begitu setengah daripada waktu aku bersalawat kepada engkau. Nabi kata, itu baik. Kalau kamu tambah akan lebih baik. Katanya, kalau begitu 2/3. Itu baik. Kalau kamu tambah lebih baik. Masih lagi Nabi mengajak kepada sahabat itu menambahkan ibadahnya. Artinya, jangan menganggap kemampuan dalam beribadah hanya kekal pada bilangan dan kemampuan itu tanpa berusaha menambahkan. Qiyamul Lail, berapa yang kita mampu untuk setiap malam? Oh, ada orang hanya 2 rakaat saja. Oke, silakan. Lama-lama tambah sedikit, 4 ke lebih daripada itu. Oh, Qurannya 1 juzuk setiap hari. Lama-lama tambahkan. Oh, salawatnya 1 hari 100 kali. Lama-lama tambahkan. Salat duhanya sudah terbiasa 4 rakaat. Lama-lama tambahkan. Wahakadha, sehingga ibadah itu sentiasa bertambah. Faham dong? Maka dikatakan di sini, faf'alu minhu mastata'tum. Lakukanlah apa yang diperintah oleh Nabi mengikut kemampuan kamu. Sahabat datang, ya Rasulullah, apakah yang Allah wajibkan kepada saya? Katanya salat 5 waktu. Ada selain daripada 5 waktu yang wajib? Kata Nabi, tidak ada, kecuali kalau kamu nak tambahkan. Puasa yang wajib apa wahai Rasulullah? Katanya puasa Ramadan. Ada tak puasa wajib selain Ramadan? Tak ada, kecuali kalau kamu nak tambahkan. Nah, di sini masih Nabi menggalakkan supaya sahabat itu menambahkan ibadahnya. Jadi memahami daripada hadis ini bahwa melakukan ibadah mengikut kemampuan bukan maintain saja macam tu. Ya, untuk istiqamah kita maintain, tapi bukan bermakna terus berhenti di situ. Kita kena tambahkan ibadah yang kita lakukan semakin hari semakin bertambah mengikut kemampuan. Jika tidak mampu menambahkan, okey, jangan sampai kurang. Faham tom? وَمَا أَمَرْتُكُمْ بِهِ فَافْعَلُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ فَإِنَّمَا أَهْلَكَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ كَثْرَةُ مَسَائِلِهِمْ وَاخْتِلَافُهُمْ عَلَى أَنْبِيَائِهِمْ. Sesungguhnya orang-orang sebelum kamu itu dibinasakan disebabkan oleh kerana banyaknya soalan-soalan mereka dan juga perbedaan-perbedaan mereka atas nabi-nabi mereka. Nabi memberikan gambaran bahawa orang-orang terdahulu, umat yang terdahulu, itu dibinasakan oleh Allah. Apa sebabnya? 2 sebab. Yang pertama, banyak soal. Yang kedua, melanggar atau melawan atau berselisih dengan nabi-nabi yang Allah utus kepada mereka. Apa kaitan bertanya
dengan diturunkan kebinasaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah bertanya itu kunci kepada ilmu? Kata orang kan, miftahul ilmi as-su'al. Kunci kepada ilmu itu adalah bertanya. Kalau orang bertanya dapat jawaban, maka dia dapat ilmu. Apa sebabnya? Bertanya. Ya kan? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kamu kepada ahli zikir kalau kamu tidak tahu. Ini kan perintah Allah dalam Quran untuk bertanya. Sayyidina Abdullah bin Abbas ditanya, bagaimana kamu menjadi orang alim? Katanya dengan lisan yang banyak bertanya dan hati yang mau paham. Hanya banyak bertanya. Jadi apa kaitannya? Dalam hadis, dalam Quran pun kita disuruh bertanya, tapi dalam hadis ini juga dikatakan juga kebinasaan pada umat yang terdahulu disebabkan mereka banyak bertanya. Katanya da'qila wa qal wa kathratas su'al wa idha'atal mal. Tinggalkanlah apa yang namanya katanya dan banyak soal dan menggunakan harta bukan pada tempatnya. Jangan kamu melakukan. Di antaranya adalah memperbanyak soal. Jadi daripada dua hadis ini yang saya jelaskan tadi, ada soalan yang dibolehkan bahkan digalakkan seperti mana dalam ayat Quran tadi. Ada soalan yang tidak boleh dan tidak digalakkan seperti mana pada hadis ini. Jadi pada soal ini digalakkan bila soalnya itu lil istifham, soal untuk mendapatkan ilmu, soal untuk mendapatkan jawaban, soal untuk mendapatkan manfaat. Maka soalan seperti ini digalakkan seperti mana ayat yang saya baca tadi. Tapi ada soalan yang tidak digalakkan, seperti soalan untuk merendahkan orang lain. Dia tanya kepada seorang, tujuannya untuk mengaibkan orang itu. Soalan itu bukan menginginkan jawaban, untuk menjatuhkan orang lain supaya tahu orang ini orang yang jahil. Nah, mengaibkan orang. Atau soalan yang tak kena pada tempat, soalan yang menyusahkan kepada orang lain. Seperti soalan yang ditanya oleh Bani Israel kepada Nabi Musa ketika diperintahkan oleh Allah untuk sembelih lembu. Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Qalu atattakhiduna huzwa? Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Disuruh sembelih lembu, katanya, ya Musa, engkau nak olok-olok kepada kami ke? Kata Nabi Musa, aku berlindung kepada Allah untuk menjadi orang jahil. Ini Allah yang suruh. Baru mereka mengatakan kepada Nabi Musa, wahai Musa, coba tanya kepada Tuhanmu, lembu yang macam mana? Kemudian apa warnanya? Sampai-sampai karena banyak soal, Bani Israel tadi hampir tidak menjumpai lembu untuk disembelih setelah diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih lembu tanpa Allah memberikan kriteria lembu yang macam mana. Seharusnya disuruh oleh Allah sembelih lembu, khalas ambil lembu, mana-mana lembu. Tapi ini soalnya. Tanya dulu kepada Tuhan. Dan ini memperolok-olok Allah Subhanahu wa taala, takkan sampai warna lembu suruh tanya kepada Allah. Takkan masalah lembu itu bagaimana bentuknya disuruh tanya kepada Allah. Faham tom? Walihada bertanya, ada yang pertanyaan terpuji, ada pertanyaan yang tercela. Pertanyaan yang terpuji rasa ingin tahu. Pertanyaan yang tercela bila ingin mengaibkan orang atau menyusahkan. La tas'alu an ansya'in tubdalakum tusukum. Kamu jangan bertanya satu soalan yang kalau kamu diberitahu akan menyusahkan kepada kamu. Satu hari Nabi ditanya, ya Rasulullah, haji ini wajib setiap tahun ke? Nabi diam. Ya Rasulullah, haji ini wajib tiap tahun ke? Nabi diam. Sampai 3 kali. Sepatutnya ditanya sekali. Takkan Nabi tak dengar? Kalau sudah diam, jangan tanya kali yang kedua. Sebab
Nabi tidak suka ditanya dengan pertanyaan yang kalau dijawab oleh Nabi justru akan menyusahkan kepada umatnya disebabkan pertanyaan tadi. Maka Nabi berkata, kalau jangan kamu banyak bertanya, kalau aku kata ya, nanti diwajibkan kamu tak mampu nak pergi haji sekarang pun. Nak pergi haji daftar sekarang masih tunggu 50 tahun ke depan. Paham dong? Dengan demikian yang dimaksudkan soalan di sini adalah soalan yang tidak memberi manfaat, soalan yang menyusahkan, soalan degil. Paham dong? Macam ada seorang itu datang kepada Rasulullah, ya Muhammad, kalau betul apa yang kamu dakwah ini betul, coba minta kepada Tuhanmu supaya turunkan batu di atas kepala aku, kenapa? Dia soal ditanya, tapi dicabar. Soalannya bukan soalan yang bermanfaat. Soalannya untuk mencabar. Yang kedua adalah ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Ikhtilafuhum maknanya ikhtilaf mereka, berselisihan mereka dengan nabi-nabi yang Allah utus kepada mereka. Disuruh oleh Nabi berbuat sesuatu, dia buat yang lain. Nabi Musa ajak kaumnya untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu sekali mereka lalu di satu wilayah ada orang sembah patung. Katanya, "Ya Musa, jadikan untuk kami Tuhan macam mana mereka punya Tuhan." Padahal sudah disuruh sembah Allah, dia nak Tuhan yang fisikal. Berbeda, melawan, berdebat, berselisih dengan Nabi yang Allah utus kepada mereka. Perbuatan ini menyebabkan turunnya bala kepada mereka. Nah, diambil daripada sini pemahaman jangan kita suka berselisih dengan sesiapapun. Silahkan untuk beradu argumen. Tapi kalau sama-sama tidak mau menerima dan mendengar, khalas. Fa in tawallaitum faqulu syahadu bi anna muslimun. Sudah diberitahu tak mau dengar, khalas. Lakum dinukum waliyadin. Tak perlu nak berselisih, nak berdegil, nak bertumbuk, nak memakin. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kamu jangan berselisih, maka kamu akan gagal dan akan diambil pertolongan Allah daripada kamu. Disebabkan perselisihan. Itu sudah merupakan satu musibah dan kebinasaan bila diangkat pertolongan oleh Allah daripada manusia. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Kita akan sambung hadis yang ke-10. Syuf. Betul ke-10? Kita tak terasa dah 10, kita baru 10 kali kita punya pertemuan, dah 10 hari. Tinggal 30 hari lagi dah selesai ini kitab. Jangan sampai dah lebih daripada 10-20 baru nak menghafal. Daripada sekarang. Kalau dah nampak ini 40 nampak satu kitab, susah nak menghafal ini. Mulai pada sikit-sikit macam tadi Mas Ta'atum tadi itu kan. Jangan sampai tak hafal. Siapa yang tak mau dihimpunkan di akhirat nanti bersama dengan para ulama? Ada yang tak mau? Angkat tangan. Ada yang tak mau? Mau tak mau? Tapi bukan hanya ucapan saja. Paham tu? Mahu ya menghafal. Jangan mahu tapi tidak menghafal. Macam orang lapar, mahu makan tapi tak makan. Macam mana mau datang kenyang? Macam orang ingin menuai tapi tak mau menanam. Macam mana nak menuai? Paham tu? Hafalkan. Dengan niat untuk mendapatkan daripada Allah supaya dianugerahkan dapat berkumpul dengan para ulama nanti di hari kiamat sebagaimana hadis yang Nabi katakan, dan motif kenapa Imam Nawawi tulis hadis arba'in agar supaya orang ingin mengambil keberkatan daripada hadis Nabi yang menghafal hadis 40 maka akan dikumpulkan bersama dengan para ulama nanti di hari kiamat. Semoga Allah berikan kemudahan kepada kita untuk menghafalnya dan dianugerahkan oleh Allah memahaminya. Dan supaya makin dekat dengan Nabi yang bersabda dengan hadis-hadis ini, ya Rabbal Alamin.